Ryan Reynolds dros y gic rydd. Mae'n uchel i'r awyr. Allan gan Joe Hopkins. Mae Bale yn cael ei chario allan gan Bradley Gibbings yn fan hyn. Danny Williams sydd efo fo. Williams yn chwilio am gymorth. Rhyw booth am y Macaulay Power oedd yno. Joe Lloyd rwan ar ergyd. O, oh, ergyd wych gan Joe Lloyd i'r gornel isa. A dyna'r dechreuad perffaith i Lanelli. Ychydig dros chwe munud wedi chwarae. Joe Lloyd, bwled o ergyd i'r gornel. A dim gobaith i'r golwr ifanc Iwan Griffiths. Macaulay Power mewn i'r canol, y peniad allan gan Matthew Chubb. Ôl at Power. A'r croesiad yn un dofn tro yma. Teg at Sean Cronin ar y postyn bella. A'r peniad yna. Heibio'r postyn yn y diwedd, ond doedd o ddim yn bell o gwbl. Dwi'n siŵr, darodd ar postyn. Ryan Reynolds allan at Ffwmpa Mwandwe. Ôl gan Mwandwe. A blerwch yma gan Dixon Camongo. Wedi disgyn yn daclus i Danny Williams. Williams ar ergyd isel. Wedi cael ei harbed gan Iwan Griffiths yn y gol. Dim digon o bŵer tu ôl i'r ergyd yna gan Williams. Mi oedd o'n mynd am y gornel ond y golwr yn gallu mynd lawr yn isel i'w harbed hi. CJ Craven. Matthew Chubb. Mlaen gan Matthew Chubb at Elliot Evans. Oedd Evans yn cael ei dynnu fyna, mae'n llwyddo i ddod o hyd i Mwandwe beth bynnag. Mwandwe dal i droi. Ac ar ei droed chwith, Fwmpa Mwandwe yn taro'r amddiffynnwr CJ Craven nôl i'r canol. Os a gyfle fan hyn o hyd i Fet Caerdydd nag oes. Llanelli'n clirio. Mae Bale a'n rhydd yn y cwrt cosbi, ond neb mewn crys coch yn gallu manteisio. Tafliad sydyn gan Met Caerdydd. Harry Soudin llwyddo i gipio'r bel a'r croesiad fewn tuag at Sam Jones i naid o. Chydig bach yn gynnar. Dal yno i Elliot Evans. O, oh, Evans! Mor agos! Heibio'r postyn gan Elliot Evans. Ac mi oedd honna yn edrach am eiliad fel i fod i wedi sleifio i fewn i gefn y rhwyd. Richard fyny'r cae. O, oh, peniad bler yma gan Morgan Evans. Wedi ildio'r bel i Jasper Payne. Payne ar ergyd. Pennock yn arbed. A dyna chi ddihangfa go iawn i Lanelli fyna. Met Caerdydd yn awyddus i gadw'r chwarae'n llifo. Elliot Evans. Fwmpo Mwandwe allan ar y chwith. Chwilio am le i groesi mae o, Sean Cronin oedd yno ar peniad. Dal yn y cwrt cosbi, Llanelli'n trio clirio. Jasper Payne, ergyd isel Payne! I'r gornel, bella! A Met Caerdydd yn gyfartal. Llanelli ddim yn clirio a'r tîm cartra'n manteisio. Ergyd dda gan Jasper Payne ar draws wyneb y gôl i'r gornel bella. Hopkins yn chwilio am rediad, Rio Booth. O, mae'r bel wedi cael ei chipio fanna gan Macaulay Power. Mae'r croesiad. O'r peniad! Ddim yn bell o gwbl gan Danny Williams. Dyna i chi gyfle i Lanelli. Bydd nôl ar y blaen. Mewn â hi gan Ryan Reynolds, y peniad lawr. Matthew Chubb a'i ergyd ar ei droed chwith, doedd o ddim yn bell o gwbl. Ôl gan CJ Craven, Matthew Chubb. Chubb yn ail gasglu'r meddiant. Lawr y dde mae'n mynd. Y croesiad o bron iawn i honna sleifio mewn oddi ar Alex Pennock. Da ni fewn i funud ola'r 90. Lewis Rees ar gic gornel. Tua'r postau pella! A'r peniad gan Adam Roscrow yn cymryd gwyriad heibio i'r postyn. Dyna i chi gyfle i'r ymosodwr.